Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Novembor 2020, cukkurbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. Bormar zalem hókumote arekbar Mongdur uttor dhákottú asé de Rohingyar fara ókkol siñara garí loi dholi diya cúru goijjé. Borma edde Bangladec loi Mongdur mazé border guard meeting goijjé de híbare dolil banai, óiya noóiya Rohingyarore ilzam di Bormaye hóbor leká cúru goijjé. Bangladecót muhájer Rohingya refugee camp ottu Rohingya ókkolore Baisan Soron nizabólla intizam goróiya ókkole lalsiyó dahár Rohingyare. Amerikar furan president Donald Trump e bilahér kobul goijjé nuwa gormonore. Aijjar mutmat hóbor. Bormar zalem hókumote arekbar nuwa gorí Rohingyar fara ókkolore siñara garí loi dholi di báñgibolla cúru goijjé Mongdur uttor dhákottú asé de Tuisong Céruwa, ziyánore Bákka Guna hoó, 2017-or híjrotor baade 18 golloti farare sibi dóriyaré manúic táikke, ítara bicí duk gorí mehénnot goríyaré soler, yá baade yó nizor woton farare sibi dóri boi táikke. Acánokot gelde 22 taríkor din ekkán siñara garí aiccé, siñara garír fúañti uggúa injiniyar hoiyaré asé de asé, yá baade farar uggúa dhádde Attoremu. Tará tinizone hoódde, tuáñrattú farattú neeli zai foribó, tuáñra hotodin foijjonto bilor mazé tuáñra bacá mari táko, yá baade fara yián báñgi fela forer, hókumotor order, yá baade lamba gorí gór bañdibó, héçe bútore tuáñra góli faribá, hén hoiyaré ítarare zobordosti sip der. Gelde 22 tarík loti siñara garí híyan aiyaré farar uttor dhákottú loti fara báñga cúru goijjé. Yíanolla farat asé de Rohingya ókkole ehón becá bicí sinta gorér, ar tamam duniyat asé de Rohingyar zedún nizor wotonor hókolla mehénnot gorédde Rohingya bái boináin ókkol asé, murobbi ókkol asé, tarare aros gorédde, tarare zoldi basai lobolla. Ar hé farat asé de manúic íne gas gusola besa kina gorí engori gorí solto. Yá baade yó nizor wotonore farare sibi dóijje, last thaimot ai ítarare hon oktot soli nofarer, ehón foijjonto bicí dukkór halotot. Hén thaimot fara báñgi bilot niyalai dibolla kucíc gorédde, yíanor mazé bicí dhoóñr perecanit fori giyé bóliyaré tamam Rohingyar farar maincé aró bicí aros gorédde, ziín duniyair loi tattallukat gorí Rohingyar murobbi ókkole ham gorér, ítarare hóbor yián foóñsaibolla. Yar age endilla házar házar Rohingyar fara ókkol mithai felaiyé, báñgi felaiyé, yiáno zodi mouka faiyé de óile báñgi felaibó, zoldi yián duniyai tók foóñsaibolla bóliyaré aros farattú goijjé de. Goto 25 taríkor din Borma edde Bangladec loiyaré border guard flag meeting uggúa goijjé Mongdur mazé. Meeting híbar mazé Bangladecóttu 10 zon, Bormattú háñt zon border guard senior officer ókkol moujud accíl. Ar meeting híbar babote Bangladecór hé dhákottú ehón loti honó hóbor no nilileyó, mogor giyé de háilla Bormar hé dhákottú hóbor híyanore ek saitte thaniyaré leikké de asé. Héçe bútore meeting híbat main agenda borderot gírare mozbut goríbar, ar Bangladec edde Borma loi bout bosóijja loti furana tattallukat border guardor asé de híyanore tattallukator meeting ókkol gorér hén hoiyaré yíanore hoiyé. Yá baade noóiya elzam diyé de goto 17 taríkor mazé Mongdur uttore maimbum loi garí fuittó de híyan Bangladecór hé dhákottú maimbum loi zaiyaré gorér, ziyánor mazé tin zon foijjonto mara giyé manúic, pablik ókkol yá baade ehón zohómi halotot asé, iínore ARSA ye gorédde en hoi bebuniyad ARSAr namore estemal gorí hóbor leikké de, ziyán ehón foijjonto Bangladecór hé dhákottú honókkan kanuni zahér nogoilleyó Bormaye ehón lotiyaré Rohingya nam bodnam goríbolla hát gorí Bangladecór gormentor uore dhoilla bodhoilla elzam ókkol Bormar hókumote ehóno tuli dedde, yiánore fura mukammol dahá zar, ziyánolla fura Rohingyar activist ókkolottú ar somojdar siyasotdan ókkolottú hámaha yiánor opposite kessú no kessú gorón sa bóliyaré kemottú uggúa Rohingyar murobbiye hóbor yián zanaiyé de. Aijja 3 bosór loti óigiyoi goi de Bangladecót muhájir Rohingya refugee kemor mazé 1 miliyonor uore Rohingya ókkol refugee r zindigi gorér, intizar gorér wapes nizor wotonor mazé hók loi zai faribólla hijrotor baade loti. Yá baade kemor mazé manúic bicí óiye en hoi aijja takriban 2 bosór loti kucíc gorédde Bangladecór gormene Baisan Sor dhiyar mazé Rohingyare 1 lak lari loi zaibó hén hoiyaré. Hén thaimot Rohingya ókkole hár woktot yíanor mazé monzur nái, ziyánot moutor gañra hísafe mehsús goré, ar duniyait hékmot gorédde Rohingyar hítara yó híyanore manúic tái fare de munaseb noó hén hoiyaré bilkul inkar gorát asé. Yá baade yó ehón arekbar kucíc nuwa gorí gorédde éçe bútore aiyédde macór cúru loiyaré 1200 foijjonto Ruáingga ókkolóre Báicansoré nizebar intizam ful gorér hoói Ruáingga rifuji kemor mazé hékmot gorédde Bangladecór gormentor torfóttu, RRR torfóttu. Furafuri intizam gorér hén hoiyaré kessú hóbor mutabek zana giyé. Ar hóborot uáno mukammol hoiyé dé RRR ye yiánoré mukammol kiliyar gorí reportoré di no fare hén hoiyé. Mogor kemor mazé kessú amol endilla yó soledde asé, manúic ókkolóre lalsi dibou, ar lalsi diya cúru goijjé, matagona ek femiliré ekzonor fisé 5000 thiañ dóri thiañ dibou, ar ziín ehón gór-duar ókkol kemor mazé asé híinor kimot ada goríbou, hén hoiyaré héndilla kessú lalsi dedde asé, ziyánolla kemot guzara gorédde Ruáingga bái boináin ókkol 24 gónta mojburor hálotor mazé asé, hén thaimor mazé endilla hórkot iín gorónor zoriya guñça somazolla nuksan óibo hén hoiyaré kemot cúbba foiya murobbi ókkolé becá-becí perecanir sáñte hóbor yián hoiyé dé. Ar hás gorí uáno hoiyé dé fúañti fúañti añára ziyót así híantu nizor wotónor mazé hók loiyaré wafos zaibar intizaror mazé así, lasottú yiántu areggúa híjrot gorá foredde óile guñça zindigi añárar zaibogói hén hoói afsús gorér. Baár decór hóbor. Duniyar beggúnottú aró kuwot-ola dec hísafe dawa goré dé Amerikar mazé 2020-r elekcon baade ehón lotiyaré zibá giyói dé tharunor president Donald Trump accíl íbaye nize baze búthor intizamor uore ilzam diyaré inkar gorát accíl nuwa gorment president Joe Bidenoré. Acanokot ehón arekbar bilahér kobul gorí loiyé president Joe Bidenor elekconoré. Ehón president Joe Bidenor torfóttu nuwa intizam, nuwa gormentor intizam ókkol gorédde héçe bútore gelde 4 bosóror age Amerika ze rastar mazé accíl, hé rastar mazé wafes aníbar intizam ókkol gorédde héçe ehón boro boro senior minister ókkol boro boro ohúdar mazé, zagar mazé fit gorédde asé héçe bútore. Ar nuwa gormente tinnán moksódoré arekbar Amerikaré wafes aníbar intizam goijjé dé héçe ek nomborot kiyadot, dui nomborot taawun, tataallukat, tin nomboror mazé jomhuriyot. E tinnán moksódoré loiyaré boro boro minister ókkol fit goijjé dé héçe ek nomborot Tony Blinken, dui nomborot Jay Sullivan, tin nomborot John Kerry, sair nomborot Linda Tunis. Aziyar hóbor eddúr, mumkin aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.